Ini hingkai wak bahan pati. Ini nih honni moi. Norok joto no lam sugo tini kai oron teke blog star khaka hingkai bosu koilani an bwsaino saka khulumui blog star khaisinai oron teke hingkai norok kisa chaya kari nai tongdi. Ruti slam gana ruti buloi torman thaisi go 1 ঘন্টা pore tabu sinarok no share khainai hingkai joto tui bai kai somrok roi buloi tonkata ata hingkai yoknani tabo norok no phunuga no hinai blog star khaika ang oroni mane obono clips kisa narok khata hingkai nai tongdi norok ang ruti khaigana Mai ku tunang nggak sih dok? Kamu. Ini sudah baru roti salam. Enggak sih nih. Naik kamu? Justru kayak. Kalau ini bukan. Asal betong. Asal. Kita senang dulu. Maklay. Ruti. Bokai huli ruwana. Nung hularung ga. Angkai zero. Yang hemui sinamo. Ini hingkai wak bahan pati. Bosok ketal nih wak bahan bai mai salai sinai singkai. Akan norok tamu ibe cakha komen khai sadi bosor ketal tamu ibe palok laikha Orokai mosla grind khaina kha orokai tam kok samani ani khorang ji phailiya hingkai pias ruka pias sakang baja khaina na erpore hingkai yangkai rugo an busan bagai yangkai ko songnan bagai pias rok korok tabo kha gravy rok rugoi songsinai daily songma hakeno kenor go kisa logiroi tongdi ano thorong no khoka yang uyang an busani bagai rukmani no tiklai taisa obai mos deng bagai si dobok se ka ga abo mangso resna nei dom tu taisa ri rukabo songna bagai mosok kuthi si rokai sakham ugo ba nung faste mosok kumundo nai oka mui kaca ke kala rong hamkle nai thok ka iko sido munba khado sido gawa songjak gawa mos deng khainani bai mosol yogoda yangkai mix mui song ei klekha mix mui songwang kabo sai yogana nia ni nge to pai thang ga batini taisa songui kanai dalo rojo to mix khai rei dekha betin mane ini ber ma rei songota ini kayak pasta soita pot oi papa jangan kamu berin na kamu berin
Kì con. Mà sẽ ăn bữa sẽ phải chẳng hả? À mà yang thang trong suy nghĩ. ăn mùi của hor ni tai mong kha di boro sapung chawai se tabo horo batai kha pai tu sawaka horo pai tu kanga tabo kha kran kha songi tongo engkai oro dek sa khichana hine khana pungo oro dek hantele ge ton engkai abo kha gudok khajak engkai abo khai kran khayok jak engkai abo kha mai tini ni honni moi ngeno rok jotono hor kaham pungai malai sinai fung kaham norok jotono tini taisa chakhi songna nayo laifang bai eko wak bahan abo kai katakuti obono chakhi songnai miya hantologoi tonkata sotui bai simi hengkai obono tabuk ang tak fungo chakhi songnai ko boksajak butui engko laifang rwna bagai kisa kutuk khangkai rui rwnai hengkai norok nai tongde kisa choya karoi video no tini ang tam khainai share khainai norok jotono Uri, yak bang koi dun. Borok ani ni gue bukan. 이거 엄마가 아니가 내가 좀 짧아. 응. 우리 통을 양을 앞에 통에다 나도 왜 통을 봐. 이봐. 이거야 보내. 이거 봐. 어디 있어? 이거 봐. 이거 봐. 이거 보고. 어? 무슨 노래 미소? 무슨 노래 무슨 노래? 어? 무슨 맛나 안 들어서 못 잡니다. 키우는. 무슨 거 사람 무슨 얘들이? 무슨 거 무슨 건? 무슨이야? 무슨 어. 무슨 건인 거야? 무슨 관련 돼? 나 뭐야? 응? 어차피 말만 나무 에코드란다 무슨 산책 싫어 너가 맛이 못 따가고 따가도 맛이 없고 그렇지. 잘래 nó có tổ đấy em cũng thấy này nó có tổ